João Saldanha University hala'o serimónia graduasaun daruak ba graduadus na'in-ualu iha nivel bacharelatu ho sertifikasaun programa anu zero ba dala haat ho totál estudante 30. Serimónia graduasaun ba dala rua ne'e hala'o iha kampus Ussuleu Hera, Kinta ne'e, no hetan prezensa husi bainaka importante balun, Konsellu Akadémiku husi JSU, família graduadu no estudante husi universidade refere. Prezidente João Saldanha University, João Mariano Saldanha ba STL iha kampus Ussuleu Hera dehan, ohin hala'o serimónia graduasaun ba dala rua, no sertifikasaun anu zero ba dala haat. Prezidente JSU ne'e hato'o mensajen ba graduadu sira, tanba sira-ne'e foin halo ba tinan tolu ou terseiru anu bacharelatu nian. Entre sira na'in-ualu ne'ebé gradua ona ba bacharelatu ne'e, balun sei kontinua ba lisensiatura tinan haat tan. Iha fatin hanesan graduada Elizabeth Seixas Lau hateten, pesoalmente hanesan graduada ne'ebé mak foin gradua iha bacharelatu, nia sente kontente ho matenek no esperiénsia ne'ebé nia hetan ona. Jacinta Siqueira, STL News.